Ujar Fudail bin Iyad di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, tarkul amal li ajlin nasriya. Kita nih hendak beamalan, lalu jar hati kita kada usah gin beamalan kena ketahuan orang, nah itu ria. Itu ria. Tarkul amal li ajlin nasriya, meninggalkan beamal alasannya kalau pena kelihatan nusia, itu ria. Ujar Fudail bin Iyad, wal amalu li ajrin nas syirik. Nah, tetapi beramal karena manusia, beramal karena menghendaki pangkat di hati manusia, hendak ditangguh orang saleh kah, hendak ditangguh orang harat kah, atau hendak ditangguh orang paling ibadah kah, itu adalah syirik. Nah, di mana terletak syiriknya? Inya hendak minta nilai, minta pahala dua orang, kada dua Tuhan. Nah, jadi yang salah itu lain ibadahnya. Jangan sampai kita gara-gara mendengar ini koler beribadah berataan. Bapak aja beribadah kalau pena ria aja. Nah, itu ujar Habib Abdullah Al-Haddad, ujar Sidin, orang yang berbisik di dalam hatinya meninggalkan amal takutan ria, itu bisikan syaitan. Syaitan itu menghendaki kita kada dapat manfaat daripada amal ibadah. Nah, itu. Jadi tetap aja beramal beribadah. Mun di hati masih ada ria tarusakan. Nah, orang beramal beribadah aja belum tentu diterima kayak pamun kada beribadah lalu. Nah, itu lopot lalu ngarannya. Nah, jadi selagi kita kawa beribadah, sandarkan semua anang ada di wadah kita ini, ampun Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kayak pajar orang yang bersedekah misalnya tuh nang di sosmed, di video-video tuh, nah di YouTube, di video misalnya rahatan bersedekah, anu jar anak bersedekah dua orang kamerakan aku dulu jar, nah jar bah dikamerakan pakai slow motion lah aja, bah itu pakai slow motion hendak di wadah orang belagu tuh sallallahu ala Muhammad, melayang-layang tangan, tahu slow motion lah model, oh gamat mulai gamat nang kaita. Nah, kita kada kau menangguh nang kakak itu, artinya ibadah itu gawi-gawi aja selagi bagus. Mun ada riak di dalam hati menghendaki dinilai oleh orang tuh berarti hendak pahala di wadah orang. Iya aja Tuhan kena pas di akhirat tuh nah amal ibadah ikam tuh nah berataan ambil dua sia, ikam semalam beribadah karena inya bukan karena aku. Nah, itu di akhirat. Tetapi bilanya kita memandang kepada akibat tersebut, lalu maulah kita kada hendak beribadah, itu pun dingarani riya, tarkul amal ngarannya, meninggalkan amal, bisikan syaitan. Lalu kayak apa yang bujur? Yang bujurnya ketika kita beramal beribadah sambat di dalam hati, aku kawa beramal beribadah pertama karena pertolongan Allah, yang kedua karena mencari ridha Allah. Selesai. Karena pertolongan Allah dan karena mencari ridha Allah. Inya Tuhan tuh mun sudah rida dua amal ibadah seorang hamba, makhluk nang lain itu diolah Allah Subhanahu wa ta'ala cinta kepadanya. Nah, orang himung melihat. Nah, oleh karena itu kita nih sangat penting yang ngarannya memperbaharui niat. Sekalipun kita ini sudah dari awal niatnya bagus. Pertama, aku hendak turun ke majelis taklim, niatku menuntut ilmu seumur hidup, dah itu bagus. Seminggu sekali majelis taklim, niatnya seumur hidup. Matinya di tengah minggu itu diihtimalkan mati dalam tergantung niat menuntut ilmu. Orang nang mati dalam keadaan niat menuntut ilmu, orang itu dianggap mati menuntut ilmu. Orang nang mati menuntut ilmu matinya syahid. Nah, tetapi kena kalawas-lawasan berjalan waktu,
akhirnya ada sesuatu nang kau mau ubah niat kita tadi. Entah kita gara-gara turun ke situ misalnya nang bujangan anu leh aja banyak biniannya jar. Nah, atau misalnya pas rancak ke situ rame aja gurunya berbagi duit terus jar. Nah, oleh karena itu setiap niat nang kita lakukan sudah lawas terdahulu, paling bagus niat itu diulangi. Paling bagus niat itu diperbaharui. Orang-orang soleh terdahulu pasti memesani dua murid-muridnya, perbaharui niat sekalipun rahatan berbuat kebaikan. Contoh kita bersedekah ada orang memberi misalnya 5.000. Awal mula hati ini ikhlas karena memandang orang ini sakit. Yang pertama seorang ada duitnya. Mbah itu pulang karena mencari ridha Allah, sudah tertata hati. Sudah kelawasan kerutinan itu berjalan, akhirnya ada sesuatu nang kau merubah niat, dipuji kekawanannya kah misalnya, atau dipuji oleh tetangganya kah, akhirnya melenceng hati tadi. Nah, gara-gara melenceng hati tadi bisa jadi mau ubah niatnya, nang asalnya inya mencari ridha Allah timbul mencari ridho kawan, mencari kawan himung, mencari muha kawan supaya kawan himung. Nah, oleh karena itu walaupun kita ini mengerja kebaikan, alangkahnya paling baiknya itu niat itu diperbaharui. Hari ini bersedekah, hari ini perbaharui niat. Nah, aku berniat mencari ridha Allah. Isuk itu pulang pas nuntut ilmu atau bersedekah, aku hari ini mencari ridha Allah. Jadi kadang melenceng. Dahulu nuntut ilmu ikhlas, bah nuntut ilmu ikhlas, bulik membawa keikhlasan, diajarkan ilmu itu dengan ikhlas, kada tahu di amplop. Bahari lun ingat benar zaman arwah Kai Pengolo. Nah, zaman arwah Kai Pengolo itu ulun lulus sekolah, ingat benar ulun kadeda orang amplok-amplokan nih. Kadeda. Jadi kita tahunya lulus sekolah itu disuruh orang baca manakib, disuruh orang betahlil apa, kada tahu di amplok. Kada tahu di urusan gitu. Jadi mbahnya datang, Mbak Aruhan datang baca manakib bulik. Terima kasih aja orang sama-sama. Jadi kadeda hati itu nang model harap-harapan tuh kadeda. Nah, itu dulu bahwa ini zaman ini kayaknya orang bamplok terus. Ini mon hati kekurang kuat, iya nang bilanya kada bamplok kada mau turun. Dahulu ikhlas lagi kada bamplok, imbas sudah tahu di amplok, kada diamploki orang hamok mahampas ke kopiah. Nah, itu. Jo orang pun maaf lah, nah ulun minta halal minta rida disangui orang soto. Hadang muka rumah si Dintu kada bulik ja lagi 5 menit. Dalam hati mana amploknya jar. Nam hadangnya amplok tadi. Bulik ke rumah, mbah bulik ke rumah julung do umanya, nah umanya. Hati-hatilah makan aja. Ini soto setan. Jo umanya kenapa aja soto setan? Mati umanya padas bener nih. Mbah dimakan kada daya padas-padasnya. Kan biasanya ceker setan padas, bakso setan padas. Ini soto setan kada sing padasan. Kenapa aja umanya sotong ini kada sing padasan, abahnya aib yang padakan soto setan. Nang pun rumah kayak setan. Itu akibat kada diperbaharui niat. Coba jakahnya diperbarui niat. Ikhlas awal pertama tadi masuk, mbah itu pulang sampai lawas misalnya inya mengkaji mengamalkan ilmu tersebut, disuruh orang bermasyarakat, diperbaharui niat kada rusak hati. Setiap turun perbaharui niat, setiap turun perbaharui niat. Ini kada diperbarui niat. Akhirnya nang dahulunya ikhlas ka tahu di amplok, mbahnya tahu di amplok, kada diamploki orang sarik. Nah, jadi ini pesan-pesan sagan orang nang bemaulitan nih kenanakan nang di sini ada nang mau undang misalnya orang tuh mau undang kita yakin orang tuh sudah habis-habisan. Jadi tujuan kita datang itu mencari Nabi himung,
mencari Tuhan himung. Mun dijulungi orang itu alhamdulillah, mun kada dijulungi orang ada tabungan di akhirat. Nah, jangan hampas ke terbang. Itu urusan badudi. Perbaharui niat. Setiap turun perbaharui niat. Nah, supaya jangan melenceng. Banyak orang yang melenceng dua niat. Gara-gara kada diperbaharui, akhirnya rusak. Nah, rusak niat nang baik-baik tersebut. Yang mudahan dijagai hati kita berataan. Itu. Karena niatul mukmin itu khairun min amalihi. Niat orang beriman itu lebih baik daripada amal perbuatannya. Kita ini berniat kebaikan sekali, belum lagi terperbuat pekerjaannya sudah dicatat Tuhan satu kebaikan. Tapi kita nih berniat kejahatan sekali, belum lagi tegawi kejahatan tersebut, belum lagi dicatat Tuhan kejahatannya. Nah, jadi rahmat Tuhan itu ausa'u min dzunubina, itu lebih ganal daripada dosa-dosa kita. Itu rahmat Tuhan luar biasa gasan kita nih sabarataan. Jadi kita nih lagi nang bagus-bagus menata hati. Kayak pak supaya kita nih jangan riya tadi, perbarui niat. Nah, gitu maksudnya. Jadi munnya kita nih asalnya orang nang ikhlas. Lalu berlawas misalnya kita di dalam mengamalkan ilmu, terjun di masyarakat, niat tadi kada dibujuri, akhirnya kena dimasuki oleh riya, dimasuki oleh ujub, dimasuki oleh sum'ah. Nah, naudzubillah min zalik. Nah, jadi setiap kebaikan pun harus ditata dengan niat. Nah, niat itu nang maulah jadi bagus gawian seberataan. Cuma apabila ada pulang orang nang menguya-nguya kebaikan, di kuya-kuyanya kebaikannya, di kuya-kuyanya sedekahnya, kita jangan sangka jahat. Karena menguya nikmat nang diberikan Tuhan itu disuruh wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Nah, dan adapun dengan nikmat menang Tuhan engkau berikan kepada engkau wahai Muhammad fahadis, maka hendaklah dikuya-kuya. Jadi kita ini mun bisi nikmat dikuya-kuya, nikmat tahadus, niat tahadus bin nikmat boleh aja. Merasa bersyukur dengan nikmat yang dijulungi Tuhan. Alhamdulillah aku jara kau bersedekah ke masjid samiliar. Nah, jadi orang nang mendengar ini insecure. Orang yang mendengar ini nang sugih nang lain supan juga hendak juga mau ulur, walaupun inya mau ulur itu misalnya karena li ajlin nas, karena kawan tuh ada apa dulu, tapi ada idkhalu surur, masuk kegembiraan ke hati orang. Jadi bersedekah itu walaupun ria berpahala. Kenapa? Pahala idkhalus surur, memasukkan kegembiraan ke hati orang. Mungkin pahala sedekahnya kadada lagi karena ria, tapi ada pahala sebuting, hati orang gembira. Siapa nang kada gembira julungi duit? Orang gila ginta kurihing. Idkhalus surur. Nah, jadi jangan begini mendengar kisah ria ampe bersedekah, mendengar kisah ria ampe sembahyang berjamaah. Nah, itu tak salah. Tarusakan ya amal ibadah, tapi ditata dengan niat-niat yang saleh. Nah, dengan niat-niat yang bagus. Aku jindah lagi bersedekah aja kena ria aja. Nah, ini padahal walaupun ria ini dapat pahala, memasukkan kegembiraan ke dalam hati orang. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalullahu amalan fihi miqdaru dzarratin min riya. Artinya tiada menerima oleh Allah akan amal yang di dalamnya amal tersebut sekedar semut yang kecil daripada riya. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ista'izu billah min jubbil hazan qila wa ma huwa qala wadin fi jahannam uidda lil qurra'il mura.
artinya engkau pinta peliharakan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala daripada jubbil hazan. Maka para sahabat menanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, apa itu jubbil hazan? Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu sungai di dalam neraka jahanam yang disediakan bagi qural murai, yakni disediakan bagi orang yang qori, yang ria, yang berkehendak dipuji oleh orang akan bacaannya itu dan lagunya itu dan sebagainya, karena yang demikian itu ria lagi haram. Nah, jadi ada di antara orang yang bebacaan tergelincir di dalam ria, disebutakan di sini orang nang qori. Nah, oleh karena itu qori pun harus mengaji juga. Bemaulitan harus bisi gurunya, jangan bemaulitan wara guru nang membimbing kadada. Iya nang kada lagi bemaulitan cari duit. Nah, datang ke wadah orang baanggar, orang kada kawa, kasihan orang, akhirnya tanpa paksa, akhirnya kada bolah pahala, bolah dosa. Cuma bila orang betakon pada hakan berapa aja rajin ya orang bila mengundang maulid, ngaran orang betakon sa ini, cuma pada hakan kami ini kada memintai pang, cuma mun pian labihi kada papa jua jarna. Cuma ini pang akhir zaman, artinya orang kalau urusan, terkadang urusan agama ada beberapa orang padahal dilihat nih ada, tapi mau urusan agama bertawar. Nah, cuma bilanya urusan dunia bedangdutan dalas berkumpulan sampai 10 keluarga sanggup mengumpulkan 10 juta. Nah, ini pang luar biasanya dunia dua akhirat. Nah, tetapi kenapa jadi bobohan ahli agama ini nih, mereka nih kada mau olah angger, karena mereka merasa bagi mereka duit itu kada dahar harganya. Nah, itu pulang ditata. Jangan jauh bertata bah bedang dutan ya 10 juta, bah maulitan 2000 ya. Nah, jangan jual nang itu. Artinya saking ganalnya toh pahala di hadapan Allah, ngalih orang anak harga itu. Ngalih nang itu nang ditata dalam hati. Supaya jangan bahasa sambat do orang. Cuma langkah anehnya dunia pulang ada nang kada paham nang itu. Nah, dan ulun termasuk orang nang apabila pengantenan ulun kada turun bilanya orang nang bedangdutan nang bejogitan. Bilanya misalnya organ tunggal musiknya aja kan, atau apa misalnya terdengar ada musik itu, nah turun aja ulun. Cuma bila ada nang bejogitan nang selor handap ulun kada turun. Kenapa? Karena gerak-gerik orang alim tuh jadi dalil bagi orang kampung. Ada guru misalnya nang terpandang turun di acara nang kayak itu, turun mbah turun bejoget gadisnya ini di hadapan gurunya, disalaminya gurunya. Nah pada gurunya kasupanan nah ulun kada turun nang itu. Kenapa? Jadi dalil, akhirnya kena jadi dalil bahwa membolehkan jar. Jadi dalilnya nang kene berarti ja bedangdutan tuh kada boleh tuh pang ja guru firman turun hajar. Nah padahal sidin kada bolehkan. Nah tuh kayak itu acara nang sakral itu ngarannya dicampur aduk. Cuma nang ngaran lagi kada tahu ya kada apa-apa. Namun sudah tahu ja jangan. Dan apabila ada nang memulai, akhirnya guru itu kada patut turun. Padahal orang mengabulkan hajat orang jadi dalam i'anah nih ada. Mengabulkan hajat orang hukumnya wajib, hajat sarwan tuh wajib. Lalu ada guru ulun berucap, kayaknya wah ini pengantenan itu mun ada orang besarwan kayaknya kada wajib lagi. Di mana letak kada wajibnya? Di antaranya ujar sidin lah, tercampurnya antara binian dan lakian. Mun kawa menjaga kita kada apa-apa, mun nang
kada kawa menjaga maka mata jelalatan hidung belang. Anak orang bujangan tatainya duduk nih orang kada kawa jaga. Nah, itu orang kada kawa jaga. Mbah itu nang kedua banyaknya orang nang membuka aurat, di antaranya artisnya ada nang bedangdutan. Nah, jadi kada wajib lagi turun lalu berucap insya Allah. Tapi insya Allahnya lain insya Allah orang Arab, insya Allah orang Banjar. Insya Allah orang Arab bisa turun, insya Allah orang Banjar. Digayai kawan anu kenalah tulak ya, insya Allah jurang, insya Allah Banjar ke Arab ka gurunya. Nah itu jadi itu ulun sampaikan itu supaya tahu gitu nah, supaya kada terkajut anu jar guru kada turun ya kenapa jar anu bedangdutan bejogetan sini kada turun, jadi kada turun itu karena jadi dalil segan orang membolehkan. Nah, bukan karena membenci kada, nah, tapi menjaga syariat. Nah, menjaga syariat aja itu dulunya. Bermodal mbahnya maulitan, nyawer maulitan coba kan disawer orang pian. Berdoa selamat tuh. Itu. Jadi ada orang sugih raja mendatangi seorang guru agama minta lajarkan mengaji. Assalamualaikum, waalaikumsalam ya guru mengaji. Wahai syekh, ini anak ulun, anak ulun 10 tahun. Tolong lajarikan anak ulun mengaji Quran. Guru tadi kada mengharap juga dibayari. Tetapi seorang raja nang sugih tadi bu ucap, bila pian melajari anak ulun mengaji, ulun beri pian 10 juta. 10 juta. Saminggu 10 juta. Kada sebulan, kada saminggu. Seminggu 10 juta. Kayak apa kada lama awak guru ngaji. Ini awak guru ngaji kurus-kurus kasihan. Lalu ujar si syekh tadi, wahai raja, kebanyakan pian julungi 10 juta. Amun ikam menolak 10 juta ini ikam merasa kebanyakan. Ketika ikam melajari anakku ngaji, mungkin itu ikam kadusah jadi guru ngaji. Nah, maksudnya apa nah? Maksudnya si guru tadi ditolak oleh syekh ditolak oleh raja untuk menjadi guru ngaji anak si raja tadi karena meremehkan Quran. Nah, jakahnya pangkau usah ucap nang gitu. Cuma sudah tak ucap jadinya kebanyakan 10 juta ujar si raja, jakahnya ikam pinta 1 miliar ku beri. Saking artinya ganalnya upah orang nama ngaji itu mun orang ada. Nah, kan jadi orang dahulu tuh menghargai 2 Quran. Menghargai 2 Quran itu bukan menghargai dengan yang dimaksud hartanya kada, tapi kemampuannya. Kemampuan orang tersebut. Seapa kemampuannya kan? Aduh ini kasihan guru ngaji. Sekolah misalnya tinggi-tinggi sanggup bayari. Mbahnya SPP 2 guru ngaji 10.000 aja sebulan 2 guru ngaji. Bila datang bulanan duit pulang ya. kurus guru ngaji kasihan. Padahal 10.000 itu ada bandingannya dibanding pahala yang didapat melewat anak orang tersebut. Kuitannya misalnya dikubur dapat rahmat gara-gara anak mau belajar mengaji. Itu ada bandingannya 10.000 itu. Disekolahkan anak di wadah guru itu. Mbah disekolahkan anak di wadah guru itu. Disuruh gurunya macam-macam. Nang jangkuli rumput lah, nang bukai karpet lah, nang lapiakan rumahku lah. Itu pangamal orang nang ada di sekolah bahadam do peguruannya ada kuitan nang kada paham anak nda aja sekolah di sana jadi tambahkan orang wara. Itu kada paham.
Padahal setiap kebaikan anak tersebut nang berada di pondok tersebut, nang digawi oleh anak tersebut, itu pahalanya mengalir beradaan kewadah kuitannya. Bahkan sampai kuitannya meninggal dunia, kada sedikit pun pahala itu dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi anak yang berbakti kepada orang tua adalah anak nang hakun sekolah agama. Jangan sekolah agama nang sudah tuha-tuha kada kawal lagi sekolah. Mau tulah ke majelis taklim, itu sudah bentuk bakti kita kepada orang tua kita. Mungkin orang tua kita dahulu kada kawa menyekolahkan kita, mungkin orang tua kita dulu kada berguru sehingga kada kawa melajari kita. Lalu ganal buntat. Mbah sudah buntat mau mengaji. Nah, kita nih ngarinya nang mau mengaji di saat tuha ini menggugurakan kewajiban kuitan kita nang kada sawat mendidik kita di dunia. Jadi orang-orang nang mau mengaji ilmu agama itu ciri itu bakti do orang tua sudah. Itu bakti do orang tua. Wah, apalagi anak membalas bahari bisa menampar orang tua, bintat kuitan di tempelengnya. Lantaran kada ada ilmunya. Kuitan nih juga bahari kada bisa mengaji, kada bisa madahi anak, sehingga kuitan ini kada kau jua melawan, kada kau jua madahi anak, mati kuitan. Dapat hidayah anak, nah membalas kejahatan lo kuitan gitu, nah belajar ilmu agama. Nah, jadi pahala nang didapatnya itu sedikit pun kada dikurangi oleh Allah, mengalir ke wadah kuitannya. Karena kita ini gawian kuitan. Jadi apapun nang kita gawi itu kuitan dapat jua. Nah. Apakah lagi gawiannya bagus-bagus saja misalnya berataan. Nah, ini kisah ria tadilah maka kasih itu. Nah, artinya membujuri hati ketika hendak beramal itu sandarkan berataan dua Tuhan. Nah, aku ini beramal karena disuruh Tuhan, aku bersedekah karena disuruh Tuhan, dan aku bersedekah untuk mencari ridha-Nya Tuhan. Nah, setiap kali ngerja kebaikan bujuri niatnya, nah supaya jangan tak ubah. Dan perkataan Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, Allahu a'lam bishawab. Ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha dunia wal akhirat. Mudah-mudahan hati kita seberataan dijagai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan kita seberataan qawam melaksanakan sunnah-sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ketiadaan riya, serta membaguskan niat-niat kita yang ada di dalam hati, ditulungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam beramal beribadah. Mudah-mudahan kita seberataan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal, dikabulkan hajat-hajat kita seberataan, dimudahkan segala urusan kita, mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Abdul dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.